nk'indi myaka n'umwaka wa mbere wo mu rugendo ruja ku gihugu giteye imbere. Umurundi wese ivyatsi bitaribwa abihindure ivyatsi biribwa. Ahantu tuzobona hari inyovu tuharime, no udashaka kuharima erega ni Burundi. Mbe murazi ko amatongo yose ari Burundi. Harimo nakicare ku rutongo n'ugwa Burundi, itongo ryose ni rya Burundi. Wase kuririma tuzoza kuririma umunsi abishatse ucuzurime. Mugabo ntidushobora kwemera yuko abitongo ryicaye. Nico gituma twafashe ingingo kwa matongo yose ya leta abarimyi ni muze mugati dushaka abayicarika, dushaka abantu bafise imigambi itomoye, abantu bariyita bagwiza mbuto bagaca baduha imbuto zamaze guta agaciro. Dushaka bagwiza mbuto baduhe prebase, kuko twebwe abarimyi tuzoca turonka imbuto yimbuka cyane tugira umwimbu munini. Nico gituma nafashe umugambi ko ngaha anyene kuko haba ibiraya vyinshi cyane, ngira ndabereke umugwiza mbuto uwariwe. Izabo turiko turavyumvikana hamwe mpera kuri kajya kwa izabo, kuko nababwiye ko muri abakomanda jewe ndi mugwanyi nimwe mu nkomanda, munyereke mumpe utwo nkoresha mugume impande yanje sindavyonone ngo dase nabi, gushika shike kuri prebase cempe imbuto abene gihugu. Prebase muze muraba mwembe ngero gwira, none tworonka nk'abantu 50 muri Burundi, 50 no kuvuga 10 kwintara ku ntara babagwiza mbuto baduha prebase. Duhere kugwiza buke buke, tugire minute berkire, tugire sushe zizane prebase tuzihe abarimyi. Mwakuvuga ngo umugwiza mbuto duha base ivyo tugatubifute. Dushaka ko abene gihugu baronka prebase kugira ngo bimbure vyinshi. Ubuntu rero adashoboye kuduha prebase sivyo. Ndabwire mwarabonye ibigori ingere vyakunze mwaka uheze vyavuye kuki? Leta niyo yagiye kwizanira imbuto, irizanira imbuto izana prebase F1. Jewe ubu narosi ntahe ry'abateye imbuto zavuye kuri bijya bigori twateze mu mwaka uheze, biriko biheka 2-3. Jewe ni ntahe bariko baranshingira. Mugamwe bw'abagoronome ntavyo mwari muzi. Mugaje ndazi yuko igihugu cyaro kigura F1 mugaba kakizanira F3. Burya rero tugiye kwigurira twaguze F1, ubu no kuvuga ivyavuye ko ni F2. Ntituradashikira ya F3. Nico gitonga ngo ibigori bikunda. Hanyuma abarundi gere duhendwa twace twibagira imbuto yacu. Ahanyene ani muhafise imbuto. Ahanyene imbuto z'ikirundi. Je naragiye gusoroma mu Kirundo muri koperative y'abakenyezi mu Kirundo barimye ibigori vy'ikirundi. Nasanze ataho bitaniye na vya bindi dukura hanze. Nagiye kuvyisoromera ndabibona. Muvuga ngo ntegereza gutera ibivuye hanze. Kandi imbuto tuyifise. Mugitwengeje nza numva bariko bari Dodomba ngo mbega ngo imbuto z'i Burundi ngo mwarazibagiye. Ngo mbe nk'ubisi yo kwiyugara nkakowe kwa Covid. Covid muribuka ko yuga isi. Muzoca mutera iki? Izabu himiriza ahubwo ngaha mu Burundi twikorera imbuto. Twa dushaka imbuto zikomeye zimeze neza turavyikorera ngaha nyene. Kubera iki twida kubikora hanze? Kora nta bindi, umuti no gukora. Imbuto turazifise kandi zirakunda. Ndabasavye rero tutangurira ha kumuzi kumushinge, tuduge twimbure dushore dusubira twimbura. Uburimyi je nasanze ari itunga rikomeye. Ntuze wari arimye nga azokwimbura ashore aronka amahera. Turi mu rugendo tura mu Burundi buteye imbere kugira bikunde duteza gukora. Ubwo rugendo ruraruhisha rurimwe ibicantege vyinshi. Kuri uyu munsi twogura umwaka w'uburimyi, ubu mwaka ntube nk'indi myaka.
n'umwaka wa mbere wo mu rugendo ruja ku gihugu giteye imbere. Umurundi wese ivyatsi bitaribwa abihindure ivyatsi biribwa. Ahantu tuzobona hari inyovu tuharime, no udashaka kuharima erega ni Burundi. Mbe murazi ko amatongo yose ari Burundi. Harimo nakicare ku rutongo n'ugwa Burundi, itongo ryose ni rya Burundi. Wase kuririma tuzoza kuririma umunsi abishatse ucuzurime. Mugabo ntidushobora kwemera yuko abitongo ryicaye. Nico gituma twafashe ingingo ko amatongo yose ya leta abarimyi ni muze mugati dushaka abayicarika, dushaka abantu bafise imigambi itomoye, abantu bariyita bagwiza mbuto bagaca baduha imbuto zamaze guta agaciro. Dushaka abagwiza mbuto baduhe prebase, kuko twebwe abarimyi tuzoca turonka imbuto yimbuka cyane tugira umwimbu munini. Nico gituma nafashe umugambi ko ngaha nyene kuko haba ibiraya vyinshi cyane, ngira ndabereke umugwiza mbuto uwariwe. Izabo turiko turavyumvikana hamwe mpera kuri kajya kwa izabo, kuko nababwiye ko muri abakomanda jewe ndi umugwanyi nimwe mu nkomanda, munyereke mumpe utwo nkoresha mugume impande yanje sindavyonone ngo dase nabi, gushika shike kuri prebase cempe imbuto abene gihugu. Prebase muze muraba mwembe ngero gwira, none tworonka nk'abantu 50 muri Burundi, 50 no kuvuga 10 kwintara ku ntara babagwiza mbuto baduha prebase. Duhere kugwiza buke buke, tugire minute berkire, tugire sushe zizane prebase tuzihe abarimyi. Mwakuvuga ngo umugwiza mbuto duha base, ivyo tugatubifute. Dushaka ko abene gihugu baronka prebase kugira ngo bimbure vyinshi. Ubuntu rero adashoboye kuduha prebase sivyo. Ndabwire mwarabonye ibigori ingere vyakunze mwaka uheze vyavuye kuki? Leta niyo yagiye kwizanira imbuto, irizanira imbuto izana prebase F1. Jewe ubu narose ntahe ry'abateye imbuto zavuye kuri bijya bigori twatereye mu mwaka uheze, biriko biheka 2-3. Jewe ni ntahe bariko baranshingira. Mugamwe bw'abagoronome ntavyo mwari muzi. Mugaje ndazi yuko igihugu cyaro kigura F1 mugaba kakizanira F3. Burya rero tugiye kwigurira twaguze F1, ubu no kuvuga ivyavuye ko ni F2, ntituradashikira ya F3. Nico gitangwa mu bigori bikunda. Hanyuma abarundi gere duhendwa twace twibagira imbuto yacu. Aha nyene ani muhafise imbuto, aha nyene imbuto z'ikirundi. Je naragiye gusoroma mu Kirundo muri koperative y'abakenyezi mu Kirundo barimye ibigori vy'ikirundi, nasanze ataho bitaniye na vya bindi dukura hanze. Nagiye kuvyisoromera ndabibona. Muvuga ngo ntegereza gutera ibivuye hanze kandi imbuto tuyifise. Mugitwengeje nza numva bariko bari dodomba ngo mbega ngo imbuto z'i Burundi ngo mwarazibagiye, ngo mbe nk'ubu isi yo kwiyugara nka kwa Covid muribuka ko yugaye isi, muzoca mutereke. Izabu himiriza ahubwo ngaha mu Burundi twikorera imbuto. Twa dushaka imbuto zikomeye zimeze neza turavyikorera ngaha nyene, kubera iki twida kubikora hanze. Kora nta bindi, umuti no gukora. Imbuto turazifise kandi zirakunda. Ndabasavye rero tutangurira aha kumuzi kumushinge, tuduge twimbure dushore dusubira twimbura. Uburimye je nasanze ari itunga rikomeye. Ntuze uwari arimye nga azokwimbura ashore aronka amahera. Turi mu rugendo tura mu Burundi buteye imbere, kugira bikunde duteza gukora. Ubwo rugendo ruraruhisha, rurimwe bicantege vyinshi. Kuri uyu munsi twogura umwaka w'uburimyi